Latha bai thansa wngya, thansa, hamjakma, halok kaham tei kok narwkmani bai se khlaiwi mano. Democratic hao abo hai Taliban ni rule choliya. Kraksalo Glimpse of Tripura's Development bijap phiyokmani pandao koktwma thumnairokni swngmungo abo haino phirokmung rikha hasteni Deputy CM Jishnu Debbarma. Statehood manmani bisi 50 supungkha Tripura haste. Tripura hasteni swkangmung kaisa chain hai. Oboni bagwi 1949 bisini simi 2022 bisini August tal salmari jora hasteo development ni samung khlaijakmani jotto marino kaisa bijapni bisingtwi tikhlainani chaitokjakha. Planning bedekni chaitokmung bai snamjakha o bijap. Raja Maharaja jorani kokrokbo o bijabo mankha thai. Kwraksalo hasteni Deputy CM Jishnu Debbarmani yaktwi phiyogwi rwjakha Glimpse of Tripura's Development mungwi o bijap. Bijap phiyokmani pandao kok sanani thangwi hasteni Deputy CM Jishnu Debbarma sakha, tabukni haphang muchungjago mukthang mangpilini hasteni jotto lukurokno phunuknani. Aboni bagwi jotto lukurokni chaitokmung tei chubachu bai swijakha o bijap. Latha bai thansa wngya, thansa, hamjakma, halok kaham tei kok narwkmani bai se khlaiwi mano. Democratic hao abo hai Taliban ni rule choliya hwnwi. কালকে তো রেলিটা গেল, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এর মধ্যে অভিযোগ নাকি ও, মানে, তিপ্রা মথা নাকি রেস্টিং করেছে বিজেপির, মানে, সাপোর্টারদের এবং মারধর করেছে কিছু। আচ্ছা, ঠিক আছে। বিষয়টা আসলে কি, কতজন বিজেপির আহত হয়েছে? দেখুন, অনেকজনই হয়েছে, আমি জানি এটা। এটা হয়তো এখানে বসে, এই টেবিলে বসে বলা উচিত না মন্ত্রী হিসাবে। But unless I give you a correct thing, কিন্তু একটা কথা পরিষ্কার, এই থানসার unity cannot be brought by ডান্ডা। ডান্ডা দিয়ে থানসা হবে না। থানসা হবে সদ্ভাব, coordination, commitment. Sloganing, lofty slogan দিয়ে থানসা হয় না, ঠিক না? কাজের মাধ্যমে। আমাদের স্লোগান নেই, আমরা স্লোগান দেইনি কিছু, এখন দিতে পারি। আমরা দিয়েছিলাম 2018-তে, ভালো স্লোগান দিয়েছে, চলো পাল্টাও, এবারও দিতে পারে। ট্রাইবালদের জন্য আমরা স্লোগান বানাতে পারি, কিন্তু আমরা ভাবি আমাদের কাজটাই আমাদের slogan. We want our work to be our slogan since we are in government now, ঠিক না? আর এভাবে তো ডান্ডা দিয়ে জোরজবস্তি করে, some sort of Talibanism cannot bring unity. This kind of approach is a very negative approach. আমি আমার পোস্টও করেছি আমি। This kind of approach is a very negative approach. Talibanism approach, সবকে করতেই হবে, সবকে দিতেই হবে। ডেমোক্রেটিক কান্ট্রিতে চলে? এখানে multi party system, ভারতবর্ষে multi party system. আমরা কি ত্রিপুরাকে চাইনা বানাতে চাই? One party system, people's democracy, একটাই পার্টি আছে। পিপলস ডেমোক্রেসি বলে চায়নাকে। পার্টি কয়টা? একটা। It has to be multi-party. In a diverse country, in a diverse, কি বলে, culture, why won't you have? Why won't you celebrate diversity? You will have to celebrate diversity socially, culturally, and politically. This is democracy. Diversity has to be celebrated not only culturally and socially, it has to be celebrated politically also. So that is what I am saying. I am not branding anyone anything, but it is not correct to, you know, we don't want uniformity. আমরা বলি না ইউনিফর্ম হতে হবে, there should be unity না। যে বলছে থানসা থানসা, he wants uniformity. সবই ওই একটা ফল পরতে হবে টি শার্টের মধ্যে, অন্য ফলও তো আছে, ঠিক না? ফুলও আছে, ঠিক না? একটা ফলই পরতে হবে টি শার্টের মধ্যে, কথা নেই। There are many fruits and many flowers that make India, and we will celebrate the diversity of India, politically and socially and culturally. Tangsalo hakotor BJP ni achukphang JP Nadda ni lukuthum pandao phainai BJP ni adongrok chopropjakmani patimungno twiwi kok sanani thangwi abo haino sejamani kok saka hasteni Deputy CM Jishnu Debbarma. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.